INA Podcast. La radiodiffusion télévision belge, 3e programme, et l'Office de radiodiffusion télévision française, France Culture, présentent en coproduction Moby Dick d'Herman Melville, adaptation de Jean Thibaudot, avec Alain Cuny dans le rôle d'Akab, Jean Levray dans celui d'Ismaël, Jean-Roger Cossimon, Gérard Darieux, Gérard Dournel, Julien Guillaumard, les 4 marins, Pierre Assau, Starbuck, Henri Poirier, Stubb, Jean Péméja, Flask, Doutasek, Queequeg, Medondo, Tashtego, James Campbell, Dagou, Mabusolo, Pipe et tout l'équipage du Pequod. Aujourd'hui, 5e épisode, la fête de l'équipage. Et maintenant, Akab dans sa cabine est seul, tout à l'arrière du Pequod. Et le soleil se couche. Sillage blanc et trouble. Les eaux pâles. Et les visages pâlissent où je passe. Et les vagues jalouses se lèvent pour effacer ma trace. Bien. Je suis passé. Et là-bas, au bord, sur l'horizon plein à ras-bord toujours, les vagues sont chaudes et rougies et on dirait du vin. Et l'or du soleil tombe sur le bleu de la mer. Soleil plongeur. Il plonge lentement depuis midi. Il descend. Et mon âme se lève. Fatigue. Ascension de la montagne sans fin. Fatigue. Trop lourde ma couronne. Oui, ce que j'ai sur la tête, c'est la couronne de fer des rois lombards. Et les pierres brillent. Moi, parce que je la porte. Je ne vois pas son éclat, mais très obscurément, je sens que ça, ce que je porte, confond les autres en les éblouissant. Oui, et c'est du fer. Non, ça n'est pas de l'or, je le sais. Quelque chose d'éclaté, ce que je sens. Fêlé. Et son tranchant ébréché m'écorche. Mon cerveau bat contre le métal solide. Oui, mon crâne est en acier, et d'une sorte qui n'a pas besoin d'un casque quand la bataille dans la cervelle tape le plus fort. Ici, une chaleur et sécheresse sur le front, oui. Autrefois, le lever du soleil m'entraînait moi-même et je vivais le jour. Et quand il se couchait, c'était pour moi calme et tranquillité. Mais plus maintenant. Cette belle lumière n'est plus faite pour moi. Je ne peux jouir de rien maintenant. Beauté porte l'angoisse. Le haut savoir m'est donné, mais en dessous il me manque la joie. Je suis damné, et mon supplice est subtil et très méchant. Damné, là, juste au milieu du paradis.
C'était facile. Pas de difficulté, vraiment. Je pensais en trouver au moins un contre moi, avec sa tête de bois. Non. Il s'enclenche si bien aux dents de ma volonté. Et ça tourne. Ils sont ce qu'il me plaît. Tas de poudre, les hommes. Et moi, j'y mets le feu. C'est usant. Et ce que j'ai osé, je l'ai voulu. Je fais ce que je veux. Et tous, ils croient que je suis fou. Starbuck pense que je suis fou. Mais je suis démoniaque. Je suis la folie folle. Furieux. Une folie sauvage qui se calme seulement quand elle veut se comprendre elle-même. La prophétie disait que je serais démembré. Et oui, j'ai perdu cette jambe. Maintenant, je prophétise, moi. Et je dis que le démembreur sera démembré. Je serai le prophète. Et la main du prophète. J'accomplirai, moi, ce que j'ai dit. Ça, c'est mieux que ce que vous n'avez jamais été. Dieu. Je ris. Et je m'amuse de vous, divinité, vous. Joueurs de cricket et boxeurs, tous sourds et aveugles. Et je ne dirai pas, comme les enfants des écoles à leurs bourreaux et persécuteurs, ne me bats pas et attaque-toi à un qui est à ta taille. Non! Vous m'avez mis par terre et je me suis remis debout. Mais vous vous êtes sauvés et vous voilà cachés. Sortez! Sortez de derrière vos sacs de coton! Je n'ai pas de fusil et aucune artillerie. Venez avec les compliments d'Akab. Venez et voyez si vous pouvez me faire plier. Plier, moi. Vous ne le pouvez pas. Sauf à plier vous-même. Oui. Les hommes vous tiennent. Pliez, moi. Le chemin de ma résolution fixe se continue sur des rails de fer. Et mon âme est justement faite. Et avec ses rainures pour y courir dessus. Au-dessus du vide, sans fond, dans le cœur des montagnes, sous le lit des torrents, j'arrive et je me précipite. Et sans aucune faute. Et il n'y a aucun obstacle. Il n'y a rien à contourner. Et j'arrive. Tout droit. Crépuscule. Starbuck est debout, le dos appuyé contre le grand mât. Mon âme est battue, et plus que battue, et je suis dépassé par un fou, piqûre intolérable, que la raison est désarmée sur un tel terrain. Mais il a enfoncé sa vrille en moi profondément. Il a jeté tout en dehors de moi ma raison éclatée. Je crois que je comprends son but impie. Et je sens que je dois l'aider. Je ne le voulais pas. Et je suis lié, attaché à lui, pour cette chose qui n'a pas de nom. Et elle me hale,
avec un câble, pourquoi je n'ai pas de couteau. Vieil homme horrible. Rien au-dessus de lui. Il crie que personne n'est au-dessus de lui. Et comme il commande à ceux qui se trouvent au-dessous. Je vois tout à fait mon rôle misérable. Tout à fait bien. C'est obéir quand je suis rebelle. Et le pire, haïr et avoir pitié. Parce que dans ses yeux, je peux lire une douleur affreuse que je ne pourrais pas supporter si elle était en moi. Pourtant, il reste de l'espoir. Immensité du temps et des marées. La bête détestée a devant elle le monde marin tout entier pour y tourner sans fin, comme en appartement le poisson rouge autour de son bocal. Dieu voudra-t-il arrêter ce projet qui insulte le ciel? Je pourrais espérer si mon cœur n'était pas comme du plomb. Et la pendule est arrêtée. Et mon cœur est le poids ou contrepoids qui contrôle tout ça. Et je n'ai pas la clé pour remonter la machine. Être embarqué avec cet équipage païen, avec ces hommes qui ne sont pas sortis d'entrailles humaines, le diable connaît leur mère. Tous mis au monde quelque part dans l'océan, réservoir de requins. La baleine blanche et leur demi-gorgone. Écoute bien. Orgie infernale. C'est la fête sur le gaillard d'avant. Je remarque. Sur le gaillard arrière, le silence profond. L'image de la vie. Devant, l'étrave joyeuse, rieuse et batailleuse coupe les vagues étincelantes. Et cela seulement pour tirer derrière soi le sombre Akab. Akab médite entre les planches de la cabine à l'arrière du bateau. Là, au-dessus de l'eau aplatie et morte dans le sillage du bateau. Et avec partout, autour et très loin comme une horde de loups grognantes lancés à la poursuite. Et un hurlement qui ne finit pas me traverse. Paix. Que la paix soit avec vous, vous qui vous amusez et montez le car. Oh vie, c'est dans un moment comme ici, maintenant, que je sens. Mon âme est abattue et il me faut comprendre tout ce qu'on doit avaler de brutal et d'incompréhensible. La vie. Je peux sentir maintenant toute l'horreur dessous. Mais pas pour moi. Parce que l'horreur est au dehors de moi. Avec en moi cette douceur de l'homme, je me battrai, futurs fantômes effrayants. Avec moi, attachez-vous et tenez-moi à vous, influence bénie. Nuit maintenant. Et à l'écart, Stubb se parle à lui-même. Il répare un bras de vergue. Je m'éclaircis la gorge. C'est que j'y pense et j'y réfléchis. Et voilà. Pas d'autres conséquences finales à toutes mes réflexions. Et pourquoi? Parce que le rire est la réponse la plus sage et la plus commode.
à la bizarrerie. Et vienne ce qui viendra. Il reste toujours cette consolation. Infaillible consolation. C'est que tout est par avance écrit. J'ai pas entendu tout ce qu'il a dit avec Starbuck. À mes yeux et à mon humble avis, Starbuck avait tout à fait l'air d'être comme j'étais moi-même l'autre jour. Le vieux mogol a dû la voir. Lui, à son tour. C'est ce que je pensais. Et je le savais bien. J'avais eu le cadeau. Et j'aurais pu prophétiser la chose. Je le savais dès que j'ai vu son crâne. Bien, Stubb. Stubb le sage. C'est mon titre. Très bien, Stubb. Et alors, Stubb? Jolie carcasse. Je sais pas ce qui va arriver. Arrive ce qui viendra. J'irai au-devant, en riant. Il y a un clin d'œil farceur au coin de toutes vos horreurs. Je me sens gai. Et hop. Et hop. Lève ton verre avec un cœur léger. Vive l'amour et tout est provisoire, comme les bulles dans ton verre à boire. Lève ton verre avec un cœur léger. Hop. Joli poème, c'est ça. Mais qui appelle? Oh, monsieur Starbuck. Ah, voilà, monsieur. Il est mon supérieur hiérarchique. Et il a le sien, si je me trompe pas. Je finis ce travail, monsieur. Et j'arrive. Minuit au gaillard d'avant. La voile de misaine se lève et découvre les hommes de quart qui sont debout, immobiles, ou bien marchant, et d'autres assis ou couchés, dans des attitudes variées. Et c'est l'ordre du commando, nous devons chanter. C'est dans la cale qu'on met les rats. C'est dans la cale qu'on met les rats. C'est sur la mer qu'on met les mâts. C'est sur la mer qu'on met les mâts. C'est dans la pipe qu'on met le tabac. C'est dans la pipe qu'on met le tabac. C'est dans la gueule qu'on se met le tafia. C'est dans la gueule qu'on se met le tafia. Mais une fille, ça se met dans les bras. Une fille, ça se met dans les bras. Le bord de Tacoma. Et les gars, ne soyez pas sentimentaux. C'est mauvais pour la digestion. Du tonique. Suivez-moi. Premier marin de Nantucket. Pique la baleine, joli baleinier. Pique la baleine, je veux naviguer. Pour retrouver
trouvé ma douce amie au méboué. Oh là là, pique la baleine, dans les baleiniers, pique la baleine, au mille mers j'ai navigué au méboué. Oh là là, pique la baleine, dans les baleiniers, pique la baleine, la mer du nord aux mers du sud au méboué. Oh là là, pique la baleine. Quand je m'énayais au méboué. Oh là là, pique la baleine, pique la baleine, les crofons, elles m'espéraient au méboué. Oh là là, pique la baleine, pique la baleine, en couple à elle, je me suis couché au méboué. Oh là là, pique la baleine, pique la baleine, Voix du premier officier, depuis le gaillard d'arrière. Deuxième marin Allez, de le Nantucket. cœur! Tape sur la cloche, sonneur de cloche. Tape les 8 coups, pipe. Petit noir, négrillon. Et j'appelle le quart, moi. J'ai la bouche pour ça, en forme de barrique. Voilà! Oh! Arrivez! Le marin hollandais. Ennemi camarade pour bondomir. C'est ce que je vois, moi. L'alcool du vieux Mongol, il assomme les uns et il excite les autres. Nous chantons et ils dorment. Jawohl, camarades, ils sont couchés comme des tonneaux dans une cave. Recommence-toi avec la trompette de cuivre. Faut leur dire que c'est fini de rêver aux femmes. Dis-leur, c'est la résurrection. Juste le dernier baiser et qu'ils viennent au jugement dernier. C'est tout à fait ça. Ah, tu t'es pas détruit le grossier hein, avec le beurre d'Amsterdam. Le marin français. Hé, dans son musette. Ouais, avant d'aller jeter l'ancre dans la baie des couvertures. Le voulez-vous? Et voilà qu'ils arrivent. Tous sur vos jambes. Allez, pipe, petit pipe, en avant le tambour. C'est pas oui, c'est pas oui. Alors gonfle ton ventre et tape dessus et bouge tes oreilles avec. Allez danser, je dis, la vie est belle. Ah merde, vous ne voulez pas? Alors on file indienne au galop sur 2 rangs. Allez debout. Le marin islandais. Je n'aime pas ton parquet, mon gars. Ton mangouille, il est trop glissant. Je m'excuse de faire la douche froide, mon gars. Excuse-moi, tu veux? Le marin maltais. Moi aussi. Où sont les filles? Quel con qui prend sa gauche dans sa main droite et pour se dire « Comment ça va, partenaire? Danseuse? Je veux des partenaires !» Le marin sicilien. Des ragazzines et le gazon. Ça pour faire la salterella. Le marin de Longueuil. Bien! Bien et pas besoin de vous si vous n'êtes pas content. Je dis coupe le blé quand tu peux. Tes guiboles le seront bientôt. Et voilà la musique! Le marin des Açores, sortant de l'écoutille, a lancé son tambourin à pipe. Oh, Pipe, fais la musique, tape, et frappe, et la baffe, et la claque, et marque au corazon, à défonce les grelots. Oh, non, qui s'en va encore? Moi de la Chine, je tenais alors, claque des dents au lieu et cogne toujours. Fais de la pagotte et Hey!
de France! Vive la joie à la folie! Lève ton cerceau pipe au cirque et je passe au travers tambour et que les voiles se déchirent! Hurrah pour la Margot! Comme ça, il s'amuse. Moi, Tachetereau, j'économise ma sueur. Moi, de l'île de Mam, je serais bien surpris qu'il pense, les drôles, à sur quoi ils dansent. Je danserai sur vos tombes, moi. C'est la plus mauvaise menace de nos femmes pour la nuit, quand elles sont dans le vent des carrefours. Oh Christ, je pense aux coques devenues vertes des bateaux, là-dessous, et aux crânes verdis des membres des équipages. Bien. Et si le monde, au total, est une boule, comme croient les savants, si c'est une balle, autant en faire une salle de bal. Après les baleines, sur calme plat, passe une bouffée, taxe! À part Brahma, va falloir amener les voiles. Le gange céleste à marée haute approche avec le vent. Et tu nous montres ta face noire, Siva. C'est leur tour de danser, avec leurs dentelles très blanches. Elles vont bientôt secouer leurs pacotilles. Si elles étaient des femmes, toutes des femmes, j'irais me noyer dedans et j'y serais toujours. Il n'y a rien de meilleur au monde. Et le ciel est en dessous de ça. Rien de plus doux que les regards rapides et brûlants et les poitrines sauvages dans la danse quand les bras dans lesquels on dissimule les deux seins comme des grappes de raisin mûres à presque éclater. Ne me dis rien. Écoute, garçon. Fugace entrelacement des membres, balancement souple, timidité, et moi, lèvres, corps, hanches, effleurement à peine, sans fin, et tu t'en vas. N'y goûte pas, remarque, tu en aurais assez, oh, païen! Salut à vous, nudité sainte de nos filles, quand elles dansent, la Eva, Eva. Oh, Tahiti, avec tes hauts palmiers, je suis étendu toujours sur cette natte, mais ton sol si doux a glissé et a disparu. Je l'ai vu, l'endroit où fut tissée la paille sur laquelle je suis étendu sous les arbres. Verte le premier jour, quand je l'emportais, et maintenant tout à fait usé. On ne peut pas se faire autre changement. Et si nous étions transportés sous le ciel de là-bas, est-ce que j'entends les torrents qui rugissent quand ils dégringolent des pics du Tigotité, quand ils sautent par-dessus les rochers et qu'ils viennent engloutir les villages? Ah, malheur! Ils arrivent!
frappe sur la coque. Êtes-vous prêts à prendre les riz, mes cœurs, mes coraçons? Les vents croisent leurs sabres et maintenant ils vont foncer sur nous tous à la fois. Tant que tu craques, c'est que ça tient. Des skouski, la helvete Scott. Des skoumiel, les gars. Il y a des ordres, il y a un skoussel hurte. J'ai entendu le vieil Akab lui dire de marcher toujours sur le grain. Un peu comme quand on tire avec un pistolet sur un jet d'eau. Que le bateau tire droit dedans. Mon Dieu, c'est un vieux et un grand type. Nous sommes à lui pour chasser la baleine. Comme les mâts sont secoués, les pins sont les arbres qui ont le plus de mal à supporter une transplantation. Et ici, ils n'ont rien d'autre que le sol maudit des marins. Sois ferme, timonier. C'est par des temps pareils que les cœurs braves se brisent sur la terre et qu'ici les bateaux chavirent et se coupent en deux. Votre capitaine a sa marque de naissance. Et regardez là-bas, garçon. Il y en a une autre comme la sienne, dans le ciel. Cette marque blafarde, vous voyez? Et tout le reste est absolument noir. Bien, Bakongo! Alors, celui qui a peur du noir, il a peur de moi! J'ai été fait dans du noir! Bien! Il veut nous malmener! Vieille rancune! Dago! Là, un bonheur, oui, si. Ta race, sans aucun doute, est le côté sombre de l'espèce humaine, diablement sombre, sans offense. Non, sans offense. Cet Espagnol est fou, il est sourd. Peut-être bien que dans son cas, du moins, l'autre vie du vieux Mogol est longue à faire son effet. J'ai vu, oui, ça est clair. Non! C'est Dago qui montrait ses dents. Tu vas avaler les tiennes, pantin! Peau blanche! Croix blanche! C'est tout haut! Réponds-toi des bons cœurs! Grande carcasse! Et petit esprit! La guerre! La guerre, d'accord? En haut, en bas, les dieux et les hommes, tous ils aiment se battre. Ils vont se battre! Que la Vierge soit louée! Et allez-y! Allez! Égalité! Égalité! Enlevez son couteau à l'espagnol! Faites le cercle! Baleine sans huile! Face de rat! Je vais te crever! À la merde! Negro! Déjà fait le cercle. Ici. L'horizon tout autour, et dans ce cercle, Caïn a frappé Abel. Beau et bon travail. Non? Dieu, pourquoi as-tu tracé ce cercle? Le vent forci, monsieur Stubb. Faites prendre les dispositions pour étaler un grain. Oui, monsieur. Monsieur Flas, rangez à prendre un riz au perroquet. On brise le perroquet et amène! À prendre un riz au perroquet! Beauté! Seigneur les aide, c'est beauté! Le phoque s'en va, blanc. Dieu! Baisse-toi plus bas, Pipe. La vergue du perroquet arrive.
C'est pire ça que dans les bois sous le cyclone, le dernier jour de l'an. Il va grimper sur les châtaignes maintenant. Ils y vont en gueulant. Mais moi, je n'y vais pas. Bonne chance à eux, là-haut. Ils sont en route vers le paradis. Tiens-toi bien, Jiminy. Quelle tempête. Mais ces gars-là sont pires que tout. Des tempêtes de blanc. Tempête blanche. Baleine blanche. J'ai entendu ce qu'ils ont dit. Quand ils ont parlé, rien que ce soir, et je tremble partout, comme mon tambourin. Ce vieux serpent leur a fait jurer de la chasser. Oh toi, grand sorcier. Oh toi, grand dieu blanc. Là-haut où tu es dans l'obscurité. Aie pitié de ce petit garçon noir, ici en bas. Protège-le contre ces hommes qui n'ont rien dans le ventre pour sentir la peur. Moby Dick, d'Herman Melville, adaptation de Jean Thibaudot, avec Jean Levray dans le rôle d'Ismaël et Alain Cuny dans le rôle d'Akab. Jean-Roger Cossimon, Gérard Darieux, Gérard Dournel, Julien Guillaumard, les marins récitants. Pierre Assot, Starbuck, Henri Poirier, Stubb, Jean Péméja, Flasque, Doutasek, Queequeg, Medhondo, Tashtegu, James Campbell, Dagu et Mabusolo, Pipe. Et tout l'équipage du Pécode, avec Hervé Denis. Bruitage, Louis Amiel. Conseiller technique pour la navigation à voile, Armel d'Ast-sur-Couffe. Chef opérateur du son, Jean Jusfort. Collaboration technique, Yann Parentoen. Assistant de production, Jean-Paul Papot. C'était le 5e épisode.